never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. This is Professor Abdul Mateen. Today we'll be discussing about operating system. So in the last class we discussed about the basic definition of a computer. So we'll continue where we have left. Maybe in some other meaning. So what do you mean by hardware? We can touch and feel. Which can touch Very and good. feel. Very good. Hardware means the physical components of a computer, or generally physical components which we can touch, we can carry, we can feel, right? We can see through our naked eye. So these are called as hardware. But when I say hardware, right, these hardware doesn't work on their own. हार्डवेयर जो है नहीं अपने आप से काम नहीं करता. मैं आपको बेस्ट एग्जांपल बताता हूँ. देयर इज अ स्क्रू ड्राइवर. हैव यू सीन? ओके, आप एक स्क्रू ड्राइवर है या फिर एक पाना है, राइट? सो व्हेन यू वांट टू यूज द स्क्रू ड्राइवर, यू हैव टू पिक इट विद द हैंड एंड यू हैव टू यूज इट. द सेम वे जब भी आप कीबोर्ड पे की प्रेस करते हैं, राइट, एनी की, यू मे प्रेस ABCD, सो एनी द कीज ऑन द कीबोर्ड, व्हेन यू प्रेस दोस कीज, those keys has to be understood by the computer, right? Until and unless it is not understood or treated the way it should be treated, your computer will not understand or will not work. It is just like we can simply say computer is a dumb machine. What do you mean by dumb? Anything which cannot react or doesn't hear or doesn't react to us. Okay, the same way these hardware components doesn't work until and unless you provide some instructions to them or you give some instructions to them. Okay, for example, there is a kid और एक छोटा सा बच्चा है, उसको आपको खाना खाने के लिए बोलना है. Okay, या फिर उसको खाना कैसे खाना सिखाना है. Okay, maybe there is a kid of 3 years, 4 years, you want to teach him how to eat food. Okay, how to eat food he will learn on his own, or else you have to tell him that take this plate, right, whatever food is being served to you, with the hand you have to pick it up, right, take it to your mouth and swallow it, or first chew it then swallow it. तो ये इंस्ट्रक्शंस आपको एक बार दो बार बताना है, उसके बाद में ही जो है नहीं, he will start working on his own. The same way ये जो हार्डवेयर कंपोनेंट्स आपको नजर आ रहे हैं, ये अपने आप से काम नहीं करेंगे. तो इनको बात करके समझाना है या फिर इनको इंस्ट्रक्शंस देना है कि तुझे क्या काम करना है, तुझे क्या काम करना है, राइट? कीबोर्ड को क्या काम करना है, माउस को क्या काम करना है, मॉनिटर का क्या काम है, ऑडियो से क्या होना है. सो दीज थिंग्स शुड बी मेक वर्किंग और फंक्शनलाइज करना है. इनको कैसे फंक्शनलाइज करना है? वी गिव सम इंस्ट्रक्शंस टू देम. इनको क्या करते हैं हम? इंस्ट्रक्शंस देते हैं, राइट? ओके, फर्स्ट वी अंडरस्टैंड. ओके, दिस इज अगेन अ हार्डवेयर कंपोनेंट व्हिच इज देयर इन योर CPU, राइट? ये जो CPU है इसमें एक हार्डवेयर कंपोनेंट है, इसका नाम हम बोलते हैं मेन बोर्ड या फिर मदरबोर्ड. ओके, दिस इज कॉल्ड एज अ मेन बोर्ड और इट इज आल्सो कॉल्ड एज अ मदरबोर्ड. ओके, यू कैन सी हियर all the computer connected components like your speaker, right? There is a modem available, there is a mouse available, the keyboard है, CD-ROM है, laser printer है, floppy drive है, right? So all the monitor, all those things are connected to this board. So it is a mother of the house. Just like mother connects every person in the home, the same way this board connects to every component which you want to connect to the computer. Okay, I think you have not seen this. This comes under the cabinet of the computer, the box which you can see. Apart from the monitor, there is a black box or any white color box, right? Nowadays with lot of colors it is coming. So that box is contains a motherboard. To that motherboard there are various components installed. Okay, so here just a small example of what are these components, right? So here you can see the red component what we have, wherein the processor is installed. This is called as a processor socket, right? There is a memory slot. All these things, components, will be studying later. Okay, but to make you understand that this board allows you to connect every other hardware on your computer. Okay, then the next component is the processor. Processor is again the main part of the computer which processes the instructions. Okay,
So we'll understand what is instruction, what is program, and all those things, right? So this is the main part. If it doesn't have a processor, your computer will not work. Okay, just like a brain of a human being. Then we have this. This is again a hardware component, right? This is called as RAM. That is random access memory, right? So what is this RAM? What is the purpose of it? It allows you to store temporary data. Okay. So in detail we'll be discussing this. Then later on, the next thing is when I have a hardware. Am I audible? Sir. Yes, sir. Okay, good. So now, okay. So when I have a hardware, right? ये हमारा हार्डवेयर कंपोनेंट है. Okay. So when I have a hardware, right? This hardware has to be made working. How we have to make this hardware working is we have to give some instructions to it. हमको क्या करना है इसको instruction देना है. Okay, what does instruction mean? Can anyone say what do you mean by instruction? और हमको जनरल इंग्लिश हम बोलते हैं इसको कमांड करना है या फिर इसको एक कमांड देना है. Okay, so we have to command a hardware. What do you mean by command? Sir, adding a inputs. Adding inputs. Okay. Any other understanding? Anyone say what is command? It interacts with applicable software, sir. It interacts with the Applicable software. applicable software. Okay. Any other understanding? Command मतलब क्या है? आपको जो इंग्लिश में command का क्या मतलब है? Order देना. Giving some work. Giving some work. Order देना. Okay. Very good. Okay. Now order का और एक command का opposite क्या है? Okay. Have you heard of request? Yes, sir. Okay. What's the difference between command and Yes, sir. request? Yes, sir. What's the difference between command and request? अभी मैं बता. I command you to see. I tell you. I command you to start your video. आपको क्या करना है? Video start करना है. Okay. When I say a command, it means that I have to do it compulsorily. Okay. I have to do it compulsorily. Whereas request means what? I request you, if it is feasible, please start the video. Okay, what is the difference now? क्या difference है? Difference ये है कि आपको request किया जा रहा है. आप मतलब आप you can either start the video or you can not start the video. It is the what I can say, the choice is left to you. Whereas command मतलब क्या? You have to do it compulsorily. So I am telling any command which is given to the hardware. Command मतलब क्या? वो करना ही है उसको, right? We cannot request the computer hardware to please start, right? Or to display something or please play the sound. We cannot say. We have to give a command to it, right? So until and unless we don't give command to the hardware, it will not work at all. Okay? Are you getting? Yes, sir. So computer is what? It is simply a piece of hardware or a dumb machine. Until and unless we don't give some instructions to it, it will not work. Okay? So जब computer को instructions दिए जाते हैं, instructions मतलब क्या था? Say for example, I'll write few instructions. Okay? चलो, सबको कॉफी बनाना आता है? Yes, sir. सबको आता है? या फिर चलो कॉफी सर डिफिकल्ट हो रहा है, चलो चाय बनाएंगे हम. ओके ओके, चाय बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है? कैन यू टेल मी व्हाट इज द फर्स्ट इंस्ट्रक्शन टू प्रिपेयर? Water. Water? Water, sir. Water. वी हैव टू बॉईल वाटर. ओके, वेरी गुड. डायरेक्टली कैसे बॉईल करेंगे? किसमें बॉईल करेंगे? First we First start we have to on gas. हाँ, वी हैव टू. On the gas. Okay, better what I'll do is I'll use the notepad here. Okay. Now here
Can you see the screen? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So just give me a minute. I'll increase the font. Okay. First instruction क्या है? चलो हम चाय बनाएंगे. Okay. To prepare a cup of tea. Okay. तो सबसे पहले क्या करना है हमको? सबसे पहले क्या करना है? Take a vessel. Okay. Yes or no? Yes, sir. Vessel मतलब क्या है? Bowl. Ball? Ball is not a vessel. WWE. Okay. Okay. Then take a vessel. Okay. Next क्या करना है बॉक्स में? Water. For Put some water. Pour the water water. into it. Okay. Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Then next third क्या करना है? Tea powder. Sugar, sir. Tea powder Tea powder. And sugar. and sugar. Sugar. Okay. Very good. Then next And on the gas. switch on the Switch on Yes. the gas. what we have Gas. to switch on? Gas, sir. Gas. Gas. Right? So. Okay. Okay. Then next गैस को स्विच ऑन नहीं कर सकते हम. ओके. नेक्स्ट क्या करना है? Boiling. ओके. बॉयल इट. वेरी गुड. ओके. नेक्स्ट कितने देर तक? Oil. Maybe depends on that, right? You can make it boil till 5 minutes. 5 Okay. Then next. It takes color to black. Put milk. Okay. Based on your taste, you can pour milk also. Pour milk. Okay. Okay. Very good. Next क्या करना है? Stir खाना है चापत्ती से. the tea, right, in a cup using a what? Tea strainer, Strainer. right? Strainer. कोई बोला चाय छन्नी लेके छानना है. Okay, so that will do it, right? That is the last step. This is what is to make a. These are the steps followed to prepare a cup of tea. Am I right? Yes, sir. I should not be wrong because the instructions are given by you only. आपने ही बोला है ना, right? Take a vessel, pour water into it, put a tea powder and sugar, switch on the stove, boil it for 5 minutes, pour the milk, then serve the tea in a cup using a tea strainer. Okay, these are the 7 steps which we have to follow every time when you want to prepare a cup of tea. Am I right? Sir. Okay. The same way, to whom we are giving this instructions? ये instructions हम किसको दे रहे हैं? जिसको चाय बनानी नहीं आती है, right? Okay, जिसको बनानी आती है उसको instruction देने की जरूरत नहीं है, right? He already has some instructions stored in his brain, so he knows the procedure how to prepare a cup of tea. But to a beginner, right? जो अभी चाय बनानी नहीं आती है उसको, right? Maybe he or she, he will go to the kitchen. When he or she goes to the kitchen, we will instruct to follow these steps. Are you following? Yes, sir. Okay. Now ये जो हम कर रहे हैं, ये जो काम कर रहे हैं, इसको हम बोलते हैं इंस्ट्रक्शन, राइट? इसको एक इंस्ट्रक्शन बोलेंगे, इसको नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन बोलेंगे, इसको नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन बोलेंगे, राइट? इसको और एक इंस्ट्रक्शन, राइट? So these instructions are followed one after the other, right? Unless and until we don't follow these instructions one after the other, we cannot get a good cup of tea, right? समझ में आ रहा है? तो इनको क्या बोलते हैं हम? We say that these are
instructions, Instruction. right? So कितने इंस्ट्रक्शन है चाय बनाने के लिए? 7 instructions. There are 7 instructions, right? So instruction, यही instruction हमको कंप्यूटर को भी देना है, right? कंप्यूटर को बोलना है कि चल ऑडियो प्ले कर, कंप्यूटर को बोलना है कि चल कुछ स्क्रीन पे डिस्प्ले कर, कंप्यूटर को बोलना है कुछ, right? Maybe you want to print something on the printer, right? तो ये सारे instructions हमको कंप्यूटर को देना है, right? So when I write instruction, right? Okay, one after the other. There are how many instructions? 7 instructions, right? Okay, these 7 instructions should be followed one after the other. This should be followed. Yes or no? One after another. Very good. एक के बाद एक हमको फॉलो करना है. हमको फॉलो करेंगे तो क्या होगा? चाय बनेगी, राइट? So now कितने 7 इंस्ट्रक्शन है, इनको हम बोलते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस. ये 7 इंस्ट्रक्शंस को हम बोलते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, या फिर इसका और एक नाम है, किसी को पता है? एक इंस्ट्रक्शन है, राइट? 2 इंस्ट्रक्शन है, 3 इंस्ट्रक्शन है, 4, 5, 6, 7. So 7 instructions are there. When I group 7 instructions, it will make a cup of tea. So इन 7 instructions को हम एक नाम देंगे, इसको बोलेंगे हम प्रोग्राम. Are you getting Yes, sir. what we are saying? इसको हम बोलते हैं Program. Okay? Or else we can also say this in general understanding. We'll say it as procedure, right? या फिर इसका और एक नाम है, इसको बोलते हैं हम फंक्शन, Function. राइट? प्रोग्राम भी बोल सकते हैं, प्रोसीजर भी बोल सकते हैं, या फिर फंक्शन. फंक्शंस में steps to perform a group of instructions to perform a particular task. Or program is what? A group of instructions. Now can you define what is a program? Can you define what is a program? Group of A instructions. set of Program is instructions. a group of A set of instructions. a set of instructions. Group of instructions or set of Set of Set of instructions. instructions. Okay, but still it is not complete. ये complete नहीं हुआ. A group of instructions or set of instructions. For what? To do the particular task. Very good. Okay, to perform To do the particular task. or to do a particular Task. understood? So program is what? A group of instructions to perform a particular task. Task. समझ में आया? प्रोग्राम बोले तो क्या? Okay. The next thing is these instructions which we give it to the computer, right? So we'll go back to the hardware. What are hardware? Physical components of the Physical computer. components, Components of the computer. right? The physical components of the computer are called as hardware. Okay. So yesterday we defined a computer. So what is computer? We said it is an electronic device. Yes or no? Yes, sir. Now, this electronic device or physical hardware should be given some instructions, right? Okay. किसी को आपको चाय बनाने के लिए इंस्ट्रक्शन देनी है, राइट? तो आप इंस्ट्रक्शन किस लैंग्वेज में देते हो? Your voice is breaking. हाँ? Voice is breaking? इंस्ट्रक्शंस आप किस लैंग्वेज में देते हो? जब आपको चाय बनानी है तो इंस्ट्रक्शन किस लैंग्वेज में देते हो? क्या लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शंस पढ़ते रहा? Which he understood. Which he can understand. Understood. Am I right?
Yes, sir. मतलब क्या बा, अगर उसको हिंदी समझ में आ रही है तो आपको इंस्ट्रक्शन सही में देना है, हिंदी में देना है, उसके सामने हम इंग्लिश नहीं बोल सकते, राइट? अच्छा। आप इंग्लिश बोलेंगे उसको कुछ नहीं समझ में आएगा. देयर इज अ पर्सन हु नोज ओनली कन्नड़ा, राइट? तो उसको हम इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते या फिर हिंदी में इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते. अ पर्सन हु नोज तमिल, कैन आई गिव इंस्ट्रक्शन इन इंग्लिश, हिंदी, कन्नड़ा? नो, we have to make him understand in his own language, right? ಸರಿ ಇನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ನಾವು, ಅವನಿಗೆ ಯಾವ ಭಾಷೆ ತಿಳಿತೈತಿ ಆ ಭಾಷೆನಲ್ಲೇನೋ ಮಾತಾಡ್ಬೇಕು, ಹೌದೇನಿಲ್ಲ? Yes, sir. Can I say someone who doesn't understand English, Hindi, Kannada, can I speak to him in that language? No, I have to use a language which he can understand, right? The same way, computers are also, when I say electronic devices, they will not understand our language. Instructions देना है हार्डवेयर को, सही है ना? इंस्ट्रक्शन देना है हार्डवेयर को, हाँ सर देना है. तो इंस्ट्रक्शन देना है तो कौन सा लैंग्वेज में देना है? 0 and 1. कौन सा लैंग्वेज में देना है? जो लैंग्वेज कंप्यूटर 0 and को 1. समझ में आता है. ओके, वेरी गुड. 0 and 1, जो लैंग्वेज कंप्यूटर को समझ में आता है वो लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शन देना है, सही है? Yes, sir. हाउ देनेला? Yes, sir. Okay, so now computer understands only one language. What is that language? We call it as binary language. Binary language. इसको क्या बोलते हैं? बाइनरी Binary लैंग्वेज बोलते हैं. Language. Okay? या फिर इसको बोलते हैं मशीन लेवल लैंग्वेज. क्या बोलते हैं हम इसको? बाइनरी लैंग्वेज बोलते हैं या फिर Machine. इसको बोलते हैं मशीन लेवल लैंग्वेज. कंप्यूटर अंडरस्टैंड्स ओनली binary or machine level language. Okay, what is that binary? We'll see later. Okay, so machine level language उसको समझ में आता है, right? Yes, Yes, sir. okay. Now जो मैं instructions देना चाहता हूँ कंप्यूटर को, I will give it in binary language. Am I able to speak binary language which the computer understands? No, sir. No. No, sir. No, right? Okay, चलो इसके लिए एक एग्जाम्पल देखेंगे. There is a person who knows only Tamil, okay, and there is a person who knows only English, right? एक person है उसको आती है Tamil, okay, better we'll take it. There is a person who knows only Kannada, and there is a person who knows only English. Now इन दोनों को बात करना है, right? Okay, इन दोनों को बात करना है. कैसे बात करेंगे हम? Are you getting? Sir. Are you getting? Yes, sir. Yes, sir. Okay, बोलो कैसे दोनों लोग कम्युनिकेट करेंगे? By acting, sir. By Acting. acting. Okay, very good. Action. Action. By action. Okay, very good. और okay, someone said something. Can you repeat? Okay, he knows only Kannada. Kannada. Okay, there is a person, right? My drawing is not good. Don't concentrate on that. Okay, there is a person who knows only English. There should be some communication happening between them, right? Now he want to tell him that I want to something or I want food, right? Or he wants, both of them want to communicate. Okay, so there should be a common solution here. That is, they should speak some language which is common to both of them, right? Or there should be a person, or there should be an intermediary person. Okay, there should be an intermediary person who knows Kannada as well as English. English, right? So he knows Yes. Kannada as well as English. ಇವನಿಗೇನಪ್ಪ ಕನ್ನಡ ಮತ್ತು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಎರಡು ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು, right? So he speaks Kannada to him,
right? He translates the Kannada into English, right? And instructs him. The same way back, right? He will speak English, he'll reply his answer to him in English. Then this person converts that into Kannada and makes him understand. So he is called as a translator. इसको हम क्या बोलते हैं? Translator. Translator. Okay? He translates Translator. the language between the two people. हमने देखा है बहुत बार टीवी में भी आप देखते रहेंगे, right? When our prime minister or president goes to other countries, right? He starts speaking. Maybe when he visits Japan or China, right? He starts speaking in Hindi only. But there will be a person sitting beside him who translates into the local language, either to English, either to English, either to Chinese language, or either to Japanese language. Have you seen that? आपने देखा है? ट्रांसलेटर को देखा है, राइट? कोई एक हिंदी में बात करते रहता है एंड ही विल बी ट्रांसलेटिंग इट, राइट? या फिर हमने बहुत बार देखा है दूरदर्शन में, दूरदर्शन न्यूज जो आती है, राइट? वहाँ पे एक पीछे साइन लैंग्वेज बात करते हैं, एक इंग्लिश बात करते रहते हैं, देन देयर इज अ पर्सन हु विल बी गिविंग फिंगर गेस्चर्स. हैव यू सीन दैट? Yes, sir. Okay, that is what is sign language. To whom it is being given? To a person who doesn't know any language, a dumb person, जिसको सुनाई नहीं देता, जिसको समझ में नहीं आता, जिसको दिखाई देना है, क्योंकि साइन लैंग्वेज में जिसको दिखाई देना है, राइट? तो उसको समझाने के लिए we use a sign language. So there will be a translator who translates the English or Kannada instructions to that person in his own understandable language. So इसको बोलते हैं हम translator. Now coming back to computer, right? So translator समझ गए आप? Yes, So sir. who is the translator now? Translator is a person who translates from one language to another language, Another language. right? ऐसे ही जब हम कंप्यूटर हार्डवेयर को कंसीडर करते हैं, right? This is the short form to write a hardware, HW, right? Okay. ये हार्डवेयर है, ये है, राइट? एक यूजर जो कंप्यूटर को यूज करना चाहता है, राइट? सो ही विल स्पीक, राइट? तो हार्डवेयर को कौन सा लैंग्वेज समझ में आता है? हार्डवेयर को समझ में आता है मशीन लैंग्वेज, Machine level. राइट? ये बाइनरी लैंग्वेज या मशीन लैंग्वेज हार्डवेयर को समझ में आता है. ओके, यूजर को कौन सा लैंग्वेज समझ में आता है? बा आइदर इनमें से कन्नड़ा, इंग्लिश, right? So there should be an interface, there should be a translator between these two people, right? He has to give instructions to someone, that instruction should be translated here. The same way he will give instructions to him and then that instructions has to be translated to the user required form, right? So that translator program is called as your, right, ऑपरेटिंग सिस्टम. ये जो ट्रांसलेशन का काम करता है, ये कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम. अगेन इनमें से सर देयर इज अ कंपाइलर, देयर इज एन इंटरप्रेटर. ओके, हैव यू हर्ड ऑफ दिस? दोज हु हैव स्टडीड कंप्यूटर्स और नो कंप्यूटर, यू विल से दैट देयर इज अ कंपाइलर सर, राइट? स्पेसिफिकली जो फंक्शन जो ट्रांसलेट करता है कंप्यूटर में उसको कंपाइलर या इंटरप्रेटर बोलते हैं, राइट? लेकिन इट इज जनरल टर्म इज व्हाट ऑपरेटिंग सिस्टम डज दिस. तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है? यूजर के इंस्ट्रक्शन को लेता है और उसको मशीन को समझाता है. वहीं से हार्डवेयर क्या करता है? वो जो भी काम वो परफॉर्म कर रहा है या फिर जो भी आउटपुट देना है वो ऑपरेटिंग सिस्टम को देगा, ऑपरेटिंग सिस्टम या दूसरे हार्डवेयर को देगा जिसे यूजर को समझ में आएगा. आर यू फॉलोइंग? Yes, sir. So ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है? इट इज एन इंटरफेस. इसको हम क्या बोलते हैं? इंटरफेस बोलते हैं, या ट्रांसलेटर, विच ट्रांसलेट्स और विच कनेक्ट्स दीज टू पीपल. वन इज द यूजर एंड अनदर वन इज द कंप्यूटर हार्डवेयर. ओके, सो विल गो बैक हियर, टाइप इन द नोटपैड. नाउ वी नीड अ ट्रांसलेटर. खत्म होगा 5 मिनट. There is a
ट्रांसलेटर, राइट? ऐसा नो इंग्लिश से कन्नड़ा में करने के लिए ट्रांसलेटर चाहिए, वैसे ही कंप्यूटर का हार्डवेयर है, राइट? सो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है? आई विल राइट इन शॉर्ट ऑपरेटिंग सिस्टम, बेटर आई विल राइट इट कंप्लीट वर्ड, राइट? इसको हम ओएस भी बोलते हैं. देन there is a user. So what operating system does is, it is an interface between the user and the computer hardware, right? Okay, what is an interface? What do you mean by interface? Have you heard of this word? Okay, so in detail again, once again tomorrow we'll discuss this, right? So आज हमने क्या क्या डिस्कस किया है? आज हमने डिस्कस किया है, what do you mean by instruction? We have understood that computer is a dumb machine, right? It is simply a physical hardware devices, right? It cannot work on its own. So हमको क्या करना है? उसको इंस्ट्रक्शन देना है, right? So एक से ज्यादा इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, उसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं प्रोग्राम. We have defined a program. So what is program? Program is simply a set of instructions to perform a particular task or do some work, right? Then we have understood what is physical component, right? What language it will understand, and we need a translator which translates from one language to the other language. So the translator which we use for computers is called as operating system. Operating system acts as an interface or translate or make a communication happen between the hardware and the user. Understood? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Tomorrow again we'll reconnect you.